Nah, di video kali ini aku mau kasih tahu nih ke kalian obat batuk yang cocok di anak aku itu mereknya Mucos. Nah, untuk kandungannya itu Ambroxol ya. Jadi untuk 1 ml Mucos itu mengandung 15 mg Ambroxol. Nah, ini tuh berguna banget untuk mengencerkan dahak. Jadi buat anak kalian yang batuk berdahak dan membandel, ini bisa dijadikan solusinya. Nah, untuk Mucos ini bermacam-macam ya. Ini untuk anak-anak. Nah, untuk bayi atau untuk anak usia 3 tahun ke bawah itu ada yang model pipet. Nah, untuk orang dewasa itu ada berbentuk tablet.